Ab Ismail, abaru la sene kafano, mama titini wala zuri salatal sin maballino. Yo, yo, kafe ki kuina adagal, darabi ibri hobe hini. Ayye. Adaga yekke ko kafa husanan ki mananna. Ayye. Adaga yekken ko dadda mahlok tidhi, beina darabi mo yakko hine. Ayye. Ati indaw kari sukuku isenne guba hakir lo bege hakir. Di sadaqatani di ya ku kamar kel tural tahi. Yo, ma wal taner kasina kamida lai. Adur hay, to yekken ko. Mando shi bi matani ho ki. Takke mangu kinni. Yo. Ni tigeiti. Ayye. Amal gaba afragi sine ko ta, he are hadiye kata, he sin fanna miti, me sin fanna miti. Hay ke sinna gai, sinna hagin hassen. Wallah, alhamdulillah. Sinna hagin tanini, me sinna nabli. Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Assalamu alaikum, kodi ko naga dasseni. Marhaba. Hay, ko dasseni. Naga tani. Bismillah, ya, ya, ya. Simbil ma'ala le yakko, mi'fala le yakko. Naga tani. Ay, gidi. Ay, gidi. Maani uga, uga, naga tani. Jannat al khair. Naga gidi. Maani uga, naga tani. Alhamdulillah. Lay bahi, lay bahi. Abu Ali, bad'i jaba. Khairu sin habi wa mabayna mi bahitina. Amin, amin, inshallah. Ayye, asari danto, ware ko. Wari wala naga. Ayye. Ded bado habne. Ayye. Ded bado ko bahra habne. Ayye. Bahri siri rahmat ke zazale. Inshallah. Yo, naga ikinni. Ayye. Ni'eti hinane, mashallah kinni. Ayye. Ayla waraka kinni, tuble wangabul. Sharre tane male. Sharre tina. Hada amburre ka katadigini ka kinni, bahri nabra. Aha. Isri nukta. Ayye. Ama ikinna ni naga ikino na mi'eti hinane wallahi bas. Masha Allah. Wari taye ke sinnaga sinne ware ko. Wari wala naga nindi bado humara kino. Ayye. Ruhusan humar ishitta mi'e zaballino. Ayye, masha Allah. Ayo, mando ay kinna kanan ki tahna nakatte. Sa'a yekken kole, hidale sa'a gubal dirini hinane. Ay kinna kanan ki tadau tante miri tay linne hella rokusinane. Tay ke sinnagai. Masha Allah, tay ko mi'mi tanen male, tay yigiya. Wari bali mi bakitina, amin. Wari nagado makkina. Amin. Yalla tfare, ma'ana le sin bilaksina habo. Amin. Ganga tarisha mi akkona, amin. Ma'ana le sin bilakkaka habo. Amin. Amin. Ya Rabbi, ya Rabbi, khayri baw fakkita maxu, amin. Sharri baw balfima maxu, amin. Malxina jahannabi baw balfima maxu, amin. Baxara janna baw fakkita maxu, amin. Koy Rabbi micim nablo, amin. Micim nabbo, amin. Micim nablo, micim nabbo. Amin. Ni qalbi tahir yakko, ni rizqi wasi' yakko, amin. Ni iman sabit yakko, amin. Ni salat maqbul yakko. Amin. Koy Rabbi, koy Rabbi, micim nablo. Amin. Rabtem jannah takko, tanem maghfuren mabruren yakko, ya Rabb. Al-Fatiha. Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. واسمك مكتوب في العرش والكرسي. اللهم صل وسلم عليه. سار المصطفى من كعبة بيت منعش إلى زغرة في إليان مفرش، وذاك على بطن البراق محوش لحب جبريل وميكال منعش. وفاق السماء حتى تعلى على العرش. اللهم صل وسلم عليه. أجاب له طه فراجع ربه وأعطى ثواب نسل مولانا جله. أجاب له طه فراجع ربه إلى أن فقد خمسا فلله دره. وأعطى ثواب نسل مولانا جله لنا فكريم بيض يكرم أهله ويوليهم فضلا بسر معرش. اللهم صل وسلم عليه. أتته من الأملاك اثنان أو جمعا لديها. من الأعوام أربع متبعا. فشقا ولستر الفضائل ساطعا، وللملغة السوداء خراج نافعا. وردوه بعد الختم بالسر ينهز. اللهم صل وسلم عليه. وأختم قولي بالصلاة معزما، يا ربنا سلم وبارك وسلما. سر المصطفى والآل وصحب دائما، صلاة تفوق مسك عطرا مفخما، يطيب بها كل انكيال وإطلالا. اللهم صل وسلم عليه. يطيب بها كل انكيال. Hajaba. Yalla, imajjan. بسم الله. سمو عروس. بسم الله. Ya Sudaniya, akka ko mazlum kiyo. Akka fera haqqa dile yo kale ka hogot. Akka dishba. Ismail yalla disha. Yalla dishe. Ab Ismail alli dishe ne jab harafto. Rabona. Akka kudish kine jab harafto. Rabona. Fere dishba. Yalla dish Ab Umar. Ab Umar alli dishe ne jab harafto. Rabto. Fere kudish kine jab harafto. Gahyona. Gaita waset. Hini obba. Hadid. Hegga kaskimil. Hini obba. Uftut. Hegga kaskimil. Hini obba. Araba kutabu. Hini obba. Hegga kaskimil, hegga kaskimil kokko yani. Hini obba. Zeddim. Koyyakin akka yoyyakin fere. Ruxis ruxis bari no simbilita. Kaburo le himayik, jarudo le kimitsayik. Urur marile no dadderik, der marile me'eta derik. Zaza akan dikko, sarha akan dik radna. Ninni ballit, me'eti ni abbirini. Maddi le maddit, maddik, dakha le dakhak, han le hanak. Subah le subahak, baska le baskak, lay le layk. Inkim no kay no sekka. Me'eti, nerhi bishana. Amarkeko, ni ibna, barrim le barrimik, katamatim le katamatimik, no hayni. Kaburo le himayik, jarudo le kimitsayik. Ninni diggahna, yalgahna hina nelle. Kabel mita yae gumba kafirali, na arusi, si dodde ta'iti. Koya ya batan to ko kagir, ma'ala hayli to shiro hayta bidde bideta. Gomodili yolta. Anu kudda midi'a kok mashite, akula ko. Mar'awit azat kok gaha. Amarke ko, amay kok tillabe ana hanik. Dak hata mitiya. Mawo. Ta dak hako bukat. Amo subax eddan yali nokudda. Nima racu ixtiram maki. Nimixzo ixtiram maki. Taya behiyane tiyak. Arabah le tan marmaro. Ferroh le tan qarqaro. Una ana da hazoko, bureko tattuqam le ho tattaqacu. Ardul iryan le kabella hin lakayo sukto. Yanam. Bikal kin yasadan. Jot. سهل الموت. Ruxus ruxus barino simbili tamrumma. Sarxa akiyandikko. Zaza akiyandikko sarxa rada namrumma. Erra din hina lille miceti ni yastaqbili nimrumma. El ninni cad nin amadikko ninni dikil nagad gaxni ninni cad care newcimrumma. El newci hina nille. Gomma kafira kah saritemle waytokinni. Sidada kah haycitemle ibala liyo yako. Caraka yola sulinin kodxehkinni yacsadaniya. Ibet pet hiti yakke geddale zibo da kah beta kine kah bete yakke domari ga agaba bihinniyenko. Amsallago umati hinniyenko. Yacsadaniya. Heni obba. Ziddim. Kottakin cakkake yottakin fere, ruxus ruxus barino simbilita. Zaza akan dikko, sarxa akan dik. Kaburli kaburli, jarudli jarudli. Baqilay ferisi, nabbog. Nimixzoli qarshit bali hagagitta. Sarxa, ninni ballit illubna. Amalleno suktana cadu socul, faddanan ko waytanan male, arxiba. Nokana. Layli, layli, xanki xanli, subax subaxli. Nobahana. Naxaqeli, nosukukuwana, ninna cari gaxna. Ninna cari halli gaxna lele. Cakka kinatu. Kabelli, sidudde taaciti. Ay mahabtama, kabel mita yaace, koka gedda yi kabel hima cala hemlito. Yokta. Gomodli yolle terdi. Gaba kulla dabbole, caqmi hintiyak. Af kulla dabbole, anrab hintiyakki, inni nabseli. Marcawi caazadda koggaxa. Amen kulle xaba malammi temetitani dak xalle. Nimixzo ixtiramah maki. Nima racawit ixtiramah maki. Uma bet bet zibolle lab cadde kari bet beti. Dak xadde betta. Gabaddol kokko kok mashitak. Qalbi ducuri okkai difeya. Ama galla ka betta ka bettan kole dagxa. Buka ko taqardidi taqardidi xarabalik. Bakta. Kadole una da taqu cimle. Una da tabure ko taqu cimle yoh taqacu. Kabri hin lakale sibsibira gelle yoh tadaw. Teksarra saahot caadaddele lakah taacitenko daw yohto. Yarin yan ko qalkinni. Tina hota yun gidamma ya asadaniya. Cakka fijjot سهل الموت. Rumma ruxus ruxus barino sambilitam rumma. Zaza akan dikko baxra akan baro kaburli kaburli jarudli jarudli. Takmilen kiyatun qosem inkim hinim. Sarxobnam rumma. Amaleno suktem nisa cullel miceti narxi bishenim rumma. Genno yoxin khayreli ninna cari gaxnim rumma. Sin kokon qosem uma sarsirtike yakkedu madige xayla ko yohe gidam mitine. Qarshit bale hagagittamak. Ninna cari gaxni, ninna carille. Orobnam rumma. Allo robnelle gumma kafirali. Sidodda citim rumma. Gumma kafira kasaritemle, wayti okkabtin kinni. Sidodda ka citemle. Sidodda ka citemle, ibala yoktan bullewenko. Xola habin kinni. Tem rumma. Dagxa yekken ko dagxa rumma no tamiti dagxadde inni mixzoli hinni soculli defim rumma. Uma bet bet, ibet shebeken ko zibodda carsimi, zibodda betatiyek yomi sabbatalle aka betaka inni maadhige. Bet bet masxisham rumma. Tabetto ulah betetiya ke xewli hingeletiya rumma ten bet bet yan felelemi sabbatalle. Anu tama gem zibodda an yor xikinne beta kinen kiyalel xewli an yomin nakalimin yom tem rumma. Anu lel inni mixizo uidu inni marcawi, aydabalo irxi abemmaki sudok kabten kiya. Sudok kabtetiyale yacsa daniya yan barru yoh yanan kani yan qatsaco yoh miyana yanan ku qalkinni. Yo, yacsa daniya sine temin girim. Cakka fere. Daniyat firde, daniyat xukme rabtana curre faradihi. Inkoni sacul kenne, almuhim, qalat qalat kenne kanu curre farado raba. Curre farado. Curre farado, allobtam mixzo kinni erersitahay. Miyayto barakoy. Faradi faradi daylo. Ka numari eggidi ganga ka bahtati. Ka ragele eggidi shaga aka urgushati. Ka lale dalle hashalin rugaga ka urarshati. Miyayto barakoy, tati yan qatsaco yohyati. Iyayto barakoy, namali eggidi ganga ka bahtati, dagele eggidi shaga ka bahtati, sagal lale ash'alin la ka wararishati, iyayto barakoy yan barro yohyati. Yo yabbe xewti shehnabatiya kinni, emcel akkaban kinni, soda akkabtan kinni, wayto akkabtan kinni, akhlixinni xitiya tanen male, yallak sara ama gidda elxabanta yan barraw adxi inni kintiya. Sini carat bolko xafyo. Yallat fede sini carat xafyo. Yo yabbit. Yan qatsaco narxi. Sini carat xafyo. Sini carat xafyo bolko. Yan qatsaco ko, yan qatsaco ni nane, tagina lemnet tammo gum fanda, yan qatsaco. Sini carat xafyo. Sini carat xafyo bolko. Ko yacsa daniya. Hanu ay kinna kanan ki ta xewti lel yalli maskin kinni ama gedle. Hay kinna kanan ki yalli la xabena qixina. Yan qatsaco ak marxe, yan barraw. Sini carat bolko xafyo. Yallat fede sini carat xafyo. Ekoy, to xibarale to bet bet laminu talem male, kacagab kacagab yanam sugte kinnike. Xewti, no yan qatsaco. Sini carat xafyo. Sini carat xafyo bolko. Yo, nabarshen ko bakid, firdin ko bakit hani kinni. Yakkoki balakin ku nabinta, ku wayto, ku soda. Amem xewen ko atabtem, amem billi xeya xabtam kimitin hani kinniki. Almuhim manin gimmiti degaxti ko nabol bisa tinkat saetanito. Ko ay kinni ko soladi le matane ko igabba yo gama lini nem nok beto na tenege gama musafari ni ne. Qatqat mina gahu. Ati hayni ma fi ko.